Chwarel Talysarn eto. Fideo byr y tro yma. Achos be dwi'n mynd i wneud ydy dwi am nofio i ganol y twll a gadael y pwysa yma i ddisgyn i'r gwaelod. A pan fydda i adra mesur hyd y nylon i weld pa mor dyfn ydy dŵr y twll yma. A hefyd mi fydd gynna i glip i chi o'r cwymp ddigwyddodd ychydig o flynyddoedd yn ôl. Dyna fo'r twnnel yn fan cw, lle bues i ddwytha. Dwi yn y canol rwan. Bron iawn. Neis fan hyn dwi'n meddwl. Felly gadael y pwysau lawr. Mae o'n dal i fynd. O! Na, mae di stopio. Na, mae o'n dal i fynd. O! Mae di cyrraedd y gwaelod. Felly be' 'nai rwan ydi cyfri faint o weithiau dwi'n troi i'r ril. Un, dau, tri, pedwar, pump, saith, wyth, chwedeg tri, chwedeg pedwar, chwedeg pump, chwedeg chwech, chwedeg saith, chwedeg wyth, chwedeg naw, 70. Trideg wyth, trideg naw, 40, 41, 42, 43, 44, 44. Ella eich bych chi'n cofio yn y fideo dwytha bod fi'n sôn am y cwymp oedd yn fancw rai blynyddoedd yn ôl. Wel, diolch i Robin Owen achos mae o wedi dod o hyd i'r clip hwnnw i fi. A dyma fo nesa. Un, dau, tri, 140, 141, 142, 143, 144.
Mae genna I ddarn o bren sydd wedi ei lifio I fetr o hyd yn fan hyn. A beth dwi'n gwneud ydy ei ddefnyddio fo I fesu'r hyd lein bysgota. 2, 3, 30, 7, 38, 39, 40 metr.